Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии 1941-45 сыллардааҕы историческай чахчылара хаһан да умнуллубат, уос номоҕо буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсэнэ турар. Оччотооҕу дьон ахтыылара, тыыннаах саҥалара, кинилэр үтүө ааттара биһиэхэ, эдэр ыччакка өрүү холобур буолуохтара. Биһиги киинэбитигэр сэрии алдьархайдаах кэмнэрин, хомолтону харахтарыгар субу көрөрдүү, көрөөччүлэр сүрэхтэрин таарыйардыы кэпсээтилэр. Аан дойдуну атыйахтаах уолу аймаабыт Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кими да тумнубатаҕа. Уоттаах сэрии бүтүн дойдуну, норуоту, хас биирдии ыалы, киһини аймаабыта. Биһиги улууспутуттан 2697 биир дойдулаахтарбыт ытык иэстэрин төлөөбүттэрэ. Олортон аҥаардарын кэриэтэ 1152 хаарыан ыччаттарбыт тыыннарын тобук ууран кыргыс хонуутугар хаалбыттара. Бэйэлэрин уолаттарын Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ атааран баран, манна тыалга хаалбыт дьон кыайыы туһа диэн ыарахаттары кытта аахсыбакка, бэйэни харыстаммакка геройдуу үлэлээбиттэрэ. Аҕам миигин тоҕон ылан кууһан хайдах эрэ өр соҕус аҥата-аҥата суох турбута уонна ыраах барар эрэбин диирин өйдүүбүн. Ой, армияға бугун хомуйан иттилэр. 45-тэригэр дылы аастаахтара. Арай доҕоор, дьэ, бардылар элбэх да элбэх киһи. Өмөөхүтэ чүөчэлэр утаһыы-тутаһыы. Кыайыы туһа диэн бүппэт үлэлээх тыыл үлэтэ, улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлиир аччык туор оҕо саас, төһөлөөх элбэх харах уута тохтубута буолуой? Куобах тириитэ дьонноро өлөрбүттэрин аҕалан биэрэн, ону эмиттэрэр этилэр итии таҥас фроҥҥа барар диэн. Үһүс, төрдүс кылааска үлэлэһирдэ баран балбаах хогдоро чохчолоон, оҕуһунан бааһынаҕа илдьэн тарҕаттарар этилэр. Хаас буоллаҕына аргыый обургу буолан баран саһаан оккобут, үстүү муоһа оккобут. Аны этэрбэһиҥ буолла дьэ быһытыйан хаалар. Киһиэхэ кэлэҥҥин ол этэрбэскин дьэ ыгаҥкынан куурдан дьэ хасыарда дэлби хатан хаалар, ол хаппыты от имиттэ кэтэн барар буолла. Ийэм күнү быһа уох ынаҕыан тарбыйахха аһатан, уу баһан Диэппит. Аҕыспыттан ынаҕыга. Хомуйаллар кураанахпыт ыккана. Һэриги ыытабыт диэн. Би хомуйааччыбыт. Ытан бараннар били халлааттар тааҥканнар били киинэ көстөрүн курдук уматаммаан быраҕан бээлэрин кытта киирсэрбит ыкка. Оттосканы олордоллор. Оннурук уһун баҕайы кэрээдэ, олохтор ахтар олордор. Оо, дьэ күнү быһа биир кэрээдэни көмөҕүн, көмөҕүн быстан өлөөрү гынан охтон түһэн утуйан хаалаҕын. Алта чааска туран киирэбин бааһынаҕа. Хаас буолла даҕаны, күһүн буолла да чэ моҕотойго биэрэр да моҕотойдоон диэн, күтэри күтэрдээн диэн уонна олору сүлэн туохтаан дьэ суохха туттарабыт специальнай. Уонна ол биир түгэннэ холобур мин Моҕотойдоон биир сыл сайын тыһыынча киһи моҕотой өлөрөбүн. Ону тыһыынча кыыс моҕотойу мин туох баар илиибин барытын сэрии сылларыгар биир да отторбокко моҕотойго туттаран бу барыта бу бу буола сылдьар бу мүлтү. Тыҥыраҕым барыта түһэн хаалар. Аччык аҥаардаах оҕолор төһө да мөлтөх таҥастаах буоллаллар куобахха туһахтыыллара уонна «биир балык, биир ньиэмэһи охторор» диэн девизтаах куйуурдууллара. Кэлэммит эмиэ турааҕы оҕолоотум. Тураах оҕото төрүү торбо тураах үөһэ тииккэ. Онно миигин үтэн таһаарар убайым. Онно мин де тоххон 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 ол тураах оҕолорун моойдорун эрийэ тута-тута сиирдьэки быраҕаттаан үргээбит буолан баран биир биэдэрэни толору буордубут. Дьэ ити курдук оҕолор эмиэ икки хараҥаны ыпсарар ыарахан үлэҕэ сылдьан уоттаах сэрии кыттыылаахтарын кытары эйэни, көҥүлү турууласпыттара. 1944 сылларга умайар уот кураан туран улахан сут, аччыктааһын буолбута. Ыарахан кэмҥэ айылҕа кытта кыһарыйар диэн баар. Бу сэрии саҕана дайылаах өлүү-сүтүү кэмигэр биһиги айылҕабыт кытта тыйыһыран, бу кураанынан, аһыыкатынан кыһайан, От бурдук үүммэккэ кыһайан. Улахан быстарыктаах сыл саба халыйан кэлбитэ. Ыал ыалынан хоргуйан охтубуттара, хантан да ас кэлбэт этэ. Улахан сут, аччыктааһын ыар кэмнэрэ саҕаламмыттара. Биир первэй кылааска бииргэ үөрэммит кыыспын ол үөһэттэн көһөн киирэн баран Доҕорум оҕото ийэлээ өлөөрү гынным аччыктаан аһатыы диэн ийэм аах хотоҥҥо таххыбыттарын кэннэ киирэн ытыы-ытыы ааттаспытын уу дьэ үөгэй кутан биэрдим лэппиэскэ баар этэ онтон быһан биэрдим куорат да биэрдим үөгэйдээх куорат ону Ийэм баран, оо дьэ баһыыба бөҕө буолан тахсыбыта доҕорум оҕото аһаттаҕыан, тоттохпуон, абыраннахпыан, от түүн өлөн хаалбыта этэ, онтубун аһыйан ытаан өлбүт. Хоргуйан өлөөрү гынан ыалтан буһарайыабыт уҥуохтарын киллэрэн иккитэ үстэ оргута иирэтэбит кылабачыйар да уохту диэн тууста чайда уох. Дьоннор Кэргэннэрин эмэ ийэлэрин алааскаҕа оһоһойдон ыалы кэрийэн аан астараатыр этилэр. Бэйэлэрэ аччыктаан олорор ыал кыайан аһан биэрэр кыахтара суох этэ. Биһиги кыра оҕолор куулунан аҕалан туттарар этибит. Ол бурдукпут иһин көлөһүн күн аахсарбыт, онно манньатын холбуй үүннэрээттииллэрэ. Алтааналар эҥин аччыктаан уолга бары өлбүттэр эҥин диэн кэпсииллэр. Уонна ол бэйдиэ сылдьар дьоннор кэлэн ааннарбытын ааммытын тоҥсуйааччылар, ону киллэрээччилэрэ суох. Тулаайах оҕо биһиги хотоммутугар хоммут хоно сытарын ону киллэрэн дьиэбитигэр хоннорбуппут. Онтубут ол Ол оҕо өлбүтүн эмиэ көрбүтүм. Ыһыыры таххан иһэн ытытырбыт этэ, онтон ол оҕо өлө сытар этэ. Куп-кубаҕай этэ. Мин соҕотоҕун ынах хомуйа баран иһэммин көрөн дьоммор тыллаабыта. Ол оҕо буоллаҕына ол биһи хотоммутугар биир ынахтаах этибит. Онтубутун ыытаххыбыппыт миигин тымтык туттараллар этэ. Ол киэһэ ынаҕы ыытаххалларыгар тымтык тутааччыннан илдьэ таххыбыта онно Арааһа бу ынахпытын борооско эмиэ уох онно Хайда-хайдаҕый ынахпыт иһиннэ уох, олоҕу үүтэ уох, ибититтэҕэй диэбитэ. Ол дьахха үрдүү туран куһаҕан харылаабыта түөтэ. Онуоха буоллаҕына мин тымтык тутан туран ол харылаабытыгар куттанаммын таһырдьа ыстанаммын дьиэбэр дьэ буутум быстарына үүрбүтүм. Онуоха ол таххан көрбүттэрэ омуҥнаах ол оҕо ынаҕы дэлби эмэн баран күкүргэ утуйардыы ыппыт. Уу көрдөөтө биир быраатым бииртэн биир эрэ ылбалы суох уута биэрий диэтим устубаан уу кутаххын дьон түннүк уурдум ылан иһэн кэстэ Холобуру оргуйду. Арыйан көрө көрө хамсаабат хамсаабат ытар. Оттон биир уола кыччыгыйа эттэлээх оҕо. Эмиэ эдьиий уута биэрии миэхэ туох аһылыкта биэр диир. Аһылык уох диибин. Эмиэ уу кутан биэрдим. Эмиэ истэ ол уутун. Онто көрөбүт бараммын ороммор сытан баран көрөөтөбүт улахан уолум илиилэрэ түһэ ааллылар. Миитэ биир эрэ балыс этэ. Оттон онто куччуй уолум ими хамсаабыта хамсаабыта оттон намылыскынан иккиэн өлөн хаалар. Ол эдьиийбитэ эрдэ өлбүтэ, аҕабынтан аҕабыт өлбүтэ, онтон оҕолорбут өлбүттэрэ. Аны туран, төһө киһи хоргуйан өлбүтэй диэн ыйытык үөскүүр. Ол туһунан кэккэ сылларга этэр-саҥарар бобуулааҕа. Сэрии сылларыгар фроҥҥа 1152 киһи өлбүт буоллаҕына, тыыл сиэртибэтэ фроннааҕар хас эмэ төгүл үрдүк эбит. Бу иэдээннээх кэми оччотооҕу оҕолор барытын илэ харахтарынан көрбүттэрэ. Киһи бөҕө хоргуйан өлөр, Эбиэккэ буоллаҕына дьиэ ыстаайах үлэһэр айы курдук баар онно аҕалан хаһаан курдук утталааталлар дьону. Иһирдэҕинэ көмүөхпүт диэн киһи сэниэлээх тоҥ буора хаһар кыахтаах киһи уохпун. Ону хаас дьаһаас иһирбитин уор ирбитин кэннэ өтөх оҥкучаҕар уоттаан игин ыраастаабыттара барытын. Ону айын иилэсэ киирбиппит от ыйын Онно баран ол манна үс биэс киһини бырахпыттар итиннэ үс киһини дии-дииллэр оҕонньор кэпсииллэр ону бараммыт көрөбүт ыһыталлар да бүллэҥ аҕалбыт да ытыйан ыт да ыһыт ону күһүн уолаттар көрбүттэрэ били дьоннор бу уоппуйка буола сытар таҥастара эрэ сытар диэн эттэрэ ууна түһэ хаалбыт Биһиэхэ бурдук ынньар ампаар баар этэ. Кыһын хоргуйан өлбүт дьоннору мунньубуттара. 18 киһи өлбүтүн саас маай эрэ иннигэр дуу, маай кэнниттэн ытыйаары гынаннар дьэ арыый буор ирэн көмпүттэрин өйдүүбүн. Уоннааҕылары умуһах эргэ умуһахтарга быраҕаллар этэ. Холкуос уопсайыгар быраҕыллыбыт оҕолор өлбүттэрин көрөн аҕабыныын тоҕуспутунан тиэйэн илдьибиппит. Мин оҕуһу миинньэн бараммын үс биэрэстэлээх иргэ дьон умуһах куппуппут. Холкуос сорох салайааччылара былаанын толоро сатаан үгүү-түүрүү көмөтүнэн улахан хоргуйууну таһаарбыттара диэн докумуоннар да, ахтыылар да туоһулууллар. Колхозка үлэһит илии тиийбэт буолан кыра оҕотугар тиийэ тылланан туран үлэлээбиттэрэ. Дьон туох ордуктааҕын барытын фроҥҥа ыытан иһэр этэ. Кырдьан бара санаатахпына тыыстай олохтоох даҕаны республикада халататын куһаҕаныттан баһаҕаҕа олус хоргуйааһын буолбут эбит диэн толкуйдаахпын. Биэс сааспыттан ол сэрии бүтүөр дылы ийэбин кытта тэбис-тэҥҥэ сайыннары, кыһыннары дайаакка оҕотун быһыытынан кини ыарахан үлэтин тэбис-тэҥҥэ үллэстэн, киниэхэ көмөлөһөн, илии-атах буолан Тарбыйах көрөн, ол эмэ туран ньиэдэйиттэн арааран тардыы кыра кыаммат киһиэхэ эмиэ ыарахан соҕус үлэ буолар этэ. Ону дьэ ырычаахтаһыы, ону кытта бодьуустаһыы, сэниэҕин иһэр ыарахан үлэ курдук. Ийэм аһаамай таптыыр ынаҕа, аамай үүттээх ынаҕа. Күһүн халтыраан саҕана арай сүтэн хаалла. Ону ол көрдөөн-көрдөөн буоллаҕына уже иэччэҕин хайа түһэн уйуттубат буолаатар. Ийэм айаҕа хараҕыттан утаһа кыраабытын бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалла быһыылаах. Этин холкуостаахтарга түҥэтэн биэрдилэр. Ол ийэбэр эппиттэр: тоҕус мөһөөк төлөбүргэ анньылыннын диэн. Иитэ сылдьар сүөһүҥ дэҥнэммитигэр оннук төлөбүргэ анньыы диэн. Билигин да санаатахпына хомойо хомойо. Сут кураан дьыллары аахсыбакка араас нолуок хомуура кытааппыта. Нолуогу кыайан төлөөбөтөхтөрүнэ кытаанах сокуоҥҥа эппиэттииллэр этэ. Бу туһуттан ыал ыалынан, дьиэ дьиэннэн истибитэ. Ити аата ол дьон утумнуур суоллара истэрэ имирэһиннэҕэ. Ол эрэйдээхтэр төһөлөөх ытаан-соҥоон, хомойон-хоргутан, муҥу-сору көрөн үгүс киһи үөйбэтэҕин санаан бу орто дойдуттан араҕыстахтара. Байыаннай нолуок диэн түһэр үс дьээдьэҕэ аҕабар икки убайым аҕа дойду сэриитигэр баран уох буолбут дьоннорго кытта ылаллар. Инньэ гынан ол биирдэ үс ынах уулааҕыттан биир ынахпыты хамната турарын хоччоппалааннар ону төлөөбүттэрэ. Холкуос аана хантан харчы булуоххуный? Аны бу дьоннор холустуой нолуоктары кытта төлөнөр. Аны оһохпут кытта нолуоктаах. Оһох нолуога биэрбэтэххинэ оһоххун бэчээттээн бараллар, оһох отуннарбаттар. Нолуок бөҕө хогэт диэн, нолуок арыы диэн. Холкуоска ыһылааһы биирдии тарбыйааҥ бара турар. Сэрии хаҕана саха олох бүтүөҕүн Илья Винокуров барахсан Москваҕа тиийэн кэпсэтэн гынан нолуога аҕыйаттаран уонна сэрии бүтэрин диэки үөһэтэ суох холкуостаахтар кыынах биэртэлээбиттэн олох чуолкай билэбин. Бу саха баччаҕа тиийэ ыйаахтаах көрдүгэр Илья Винокуров үтүөтэ өҥөтө элбэх. Аҕа дойду сэриитин ыар тыына дойду үрдүнэн биллэн 1941 сыллаахтан нарком дьаһалынан республикаҕа оҕо дьиэлэрин тэрийии саҕаламмыт. Биһиги баай историялаах кыра айылҕалаах Ньурба оройуонун Араҥастаах сэлиэнньэтигэр кэлэн турабыт. Уруккута бу сэлиэнньэ Сунтаар оройуонугар киирэр этэ. Онтон чугаһынан сибээстээн Ньурба оройуонугар киллэрбиттэр. Сут-кураан дьылга 1942 сыллаахха сэрии тулаайах оҕолоругар анаан республиканскай детдом арыллан 1959 сыллаахха дылы үлэлээбит. Араас нэһилиэктэртэн таҥнар таҥастара, аһыыр астара суох сыккырыыр тыыннара эрэ хаалбыт тулаайах оҕолору хомуйуу саҕаламмыт. Иккис нүөмэрдээх детдом 1944 сыллаахха Куочайга аһыллыбыт. Иго дэҥи иитиллэн усулуобуйа үчүгэй этэ барыта барыта ас-таҥас барыта бэрээдэктээх киһи этэргэ дылы ыраастык тутуллан өйдөөбүтүм. Биллэн пиччэктээн мас мастаан эрбээн Бастакы көмөлөһөөччүлэринэн буолан уһуннук үлэлииллэрэ. Кылгастык утуйаллара, аччык аҥаардаах сылдьаллара. 1941-45 сыллар, оонньооботох оҕо саас кэмнэрэ. Оҕолор барахсаттар быычыкаан суорат оҕотун сиэбиппитин илдьи сүүрүөхпүт дуо диэн үксүн олорон эрэ оонньууллар эбит. Оттон оонньуурбут буола туоххалыйаа бу куобах төбөтүн оччотооҕуга дьэ кыһыл көмүс курдук алдьаппаккаҕын буурдук хомуйан ылаҥҥын оҕустаах кыһыгынан оонньуугун Соһуччу хомуурга түбэһэн дьиэ кэргэттэриттэн арахсымаары сэрииттэн күрээбит дьоннор дезертирдэр диэн ааттаммыттара. Бу дьоннор ыаллары кэрийэн ас-таҥас бууналлара, кинилэртэн элбэх кыаммат араҥа куттанара. Ирдэнэ аһаа куттаммыппын өйдүүбүт, ийэм да аһаа үлэҕэ Ийэм буоллаҕына үс лэппиэскэни оҥорон барта. Ону этэр эттэҕэ дии биир киһи бачча элбэх кэргэҥҥит туох баһаар лэппиэскэтэй дии. Туох да алта киһи бараһааларын күүппүтүнэн киирдилэр, алта киһи бараһа аттаахтар. Чохоҕом эрэ олорор, өлөрө тахаллара буолуо диэн. Биир киһи эттэ, оҕону куттаама, таҕыстыбыт, бардыбыт диэбитэ. Сэрии бүппүтүн биллэрбит күннэрэ саамай үөрүүлээх, эмиэ да харах уулаах бырааһынньык буолбута. 1418 күннээх Аҕа дойду сэриитэ дьэ түмүктэммитэ. Баалыкайга Оруола дэриэбинэ ортотугар туохтаах трибуналааҕар ыраас сирдээх ыһыах буолла да онно үҥкүүлүүллэр. Онно мустубуппутун нэһилиэнньэ дьоно уонна оскуола оҕолоро бары мустан истибиппитин өйдүүбүт. Ама да ааспытын иһин, билиҥҥи бириэмэ үрдүттэн көрдөххө, кырдьык да, кытаанах олоҕу олорон ааспыттар эбит биһиги хос эһэлэрбит, хос эбэлэрбит. Олох сэрии буолбата буоллар, итинник аччык кыһыл кэлбэтэ буоллар. Сүрэхтээх, дьулуурдаах үлэһит буолуохтарын наада. Күн анныгар куруук эйэ баар буоларыгар баҕарабыт. Эһиги дьэ олоҕу үчүгэйин көрөргө, олохтон дуоһуйарга, астынарга уонна ассыҥы күн өссө үчүгэй буолуоҕа диэн оннук анаанна салайтарыҥ. Сэрии кэминээҕи ыар олоҕу билигин баар дьоммутуттан эрэ ыйыталаһан билиэхпитин сөп. Ол иһин, ол кэмнэр саҕахтарын арыйар, сырдатар суолтан бу киинэбитин бар дьоммутугар бэлэх уунабыт. Тыыл бэтэрээннэрин, сэрии оҕолорун олохторо биһиэхэ күүстээх санаа, күргүөмнээх үлэ, сомоҕолоһуу холобурунан буолар. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.